Tukum local conference nuamtakin haksatna buaina om lo hong zawhpih Topa Jesu Pasian in minthanna gualzawhna pahtawina tang ta hen. Tua man tunin mai kum tak ciangah hih sang a nuamzaw in Topa in hong tonpih dih a, a Kha Siangtho mah tawh tun gualzawhna hong pia dih hi. Tua man 2019 January kha ni 25 pan 27 kikal sung Topa Kha Siangtho hong tonpihna, haksatna buaina om het loin nuamtak le thupi takah hong zawhpih manin, tunin hong zawhnate le hong zawhpihnate mah hangin ah tunin hih local conference a kizo hi cih le a kikhak ta hi cih Jesu min tawh pulak in. Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Thungetna kong nei dia, tu ciang na hunte man dih hi. Inn a Pasian, na tate tawh Topa na omkhawm man ka lung uh dam hi. Bangmah nokkhak nua buaina om loin conference thupi tak mai kote in ka zat uh nangmah nong thuahpihna tawh lungdamin Topa na hehpihna kong phat uh hi. Mai kum tak ciang zong hih bang danin Topa nuamtak a zat ciang thupha hong piak dih leh i Topa Jesu Pasian hong itna le a Kha Siangtho tawh hong kithuahpih nopsakna, khamuanna, lungdamna, gualzawhnate in upna innkuanpihte, leite khempeuhte tungah, leitung a bei dongin Nazareth khuami Jesu min a thakin om den ta hen. Lungdam e le, Topa in thupha thak thupha hong pia un le. An ne thei ta ei le.